爸不是他们他们他们这些我一妈的妈妈啊操陪妈妈的这些一妈的外亲嗯搞我们不懂跟别人给他操Atento com o xinga. Isto é tudo minha cá. Apanhar a ancora. Isto é sempre bela. E para uma hora. E para uma hora que a catá. E para uma hora que a catá, ouvide. O catá doido. Ida, ida. Nova! Keep it. No, I don't want it. Keep it, vaffanculo. It's beautiful. Beautiful. Bella, bellissima. Poi? Poi, sì. No, sì. Ah, sì. Ma è tutto qui davanti, che è non mi sento, ok? Però a te, io ti contento nudo. No, no. Allora non trovo niente. No. Ma prima o poi... Io col cazzo.